Welcome to you and thank joining the Liberty family we de wach wi ɛvri mɔnin as wi de bring kam vɛri intɛrɛstin tɔpiks dɛn we wi de luk at bɔt difrɛn tin dɛn we de apin ɔl ova di kɔntri. Dis na di Liberty Breakfast Show, ɛn wi we de bring di program kam to yu dis mɔnin, mi nem na Khadija Bangura. Ɛn mi na Mabel Kaba. Gud mɔnin. Wɛl, insay dis edishɔn ɔf di Breakfast Show, as wi ɔl no bay naw, bay di 19th of June dis ia, pipul de ɛkspɛkt se di Tripartite Committee go dɔn dɔn dɛn wok ɛn dɛn go dɔn pul ripɔt bɔt wetin ɛn wetin dɛn fɛn ɔt. We mek tide, insay dis Breakfast Show edishɔn, Liberty Online TV de kam luk at kɔnsans dɛn we dɔn de kam ɔp, pipul dɛn spɛkyuleshɔns, ɛkspɛkteshɔns ɛn ɔl ɔf dat we pipul gɛt fɔseka di Tripartite Committee dɛn wok. Ɔl ɔf dat wi de kam diskɔs insay dis edishɔn ɔf di Breakfast Show. Wɛl, as we fɔ mek pipul dɛn gɛt klia ɔndastandin bɔt wetin de apin insay di Tripartite Committee, if pipul kin mɛmba, afta di June 24 ilɛkshɔns, plɛnti ishus bin kɔmɔt frɔm di men ɔpozishɔn, All People's Congress Party, we se dɛn gɛt ishus wit di ilɛkshɔn rizɔlt, ɛn plɛnti kuskas bin kɔmɔt afta dat. Dis bin mek di intanashɔnal kɔmyuniti bin sɛt ɔp di Tripartite Committee fɔ luk insay dɛn kɔnsan dɛn ya so we de kɔmɔt, ɛspɛshali frɔm di men ɔpozishɔn pati. Wɛl, di Tripartite Committee bin dɔn bigin dɛn wok, usay dɛn gɛt tri ko-chia dɛn. Wan de riprizɛnt di All People's Congress ɛn wan de riprizɛnt di gɔvmɛnt, ɛn sɛf di wan de riprizɛnt di intanashɔnal bɔdi dɛn. Bɔt sins we dɛn wok bigin, plɛnti spɛkyuleshɔn dɔn de kɔmɔt, ɛspɛshali frɔm sɔpɔta ɛn mɛmba dɛn ɔf di All People's Congress, bɔt wetin gɛt fɔ bi di awtkɔm. Ɛn dis biɛn tɛm na intavyu we go vayral we di US ambasadɔ bin du. Wi si plɛnti kɔnsan we kɔmɔt frɔm di All People's Congress. Wɛl, na di studio dis mɔnin fɔ kam ɛp wi gi klariti bɔt wetin ɛn wetin de apin. Ɔn di layn, wi de gɛt Honourable Alhaji Ibrahim Kemoh Sesay, we na sinia mɛmba frɔm di All People's Congress ɛn sɛf na bin fɔs tɛm minista ɔnda di Ernest Bai Koroma-led administreshɔn. Gud mɔnin, Alhaji, and welcome to the Liberty Breakfast Show. Thank you for having me. Ɔrayt, kɔntinyu fɔ de wit wi na di program. Wi go kam bak to yu shɔtli, bɔt kwikli wi de go naw to di National Public Relations Officer fɔ di Salone People's Party, as dis biɛn tɛm wi si usay dɛn pul a prɛs rilis, usay dɛn rez kɔnsan dɛn se wan pɔsin we de na di Netherlands, na Holland fɔ bi spɛsifik, we dɛn de kɔl Adebayo, de trɛtin di diplomats dɛn na di kɔntri ɛn sɛf de trɛtin dɛn pati se dɛn de put vayolɛns. Dis bin mek di All People's Congress bin pul a prɛs rilis we na di Secretary General bin sayn am. Ɔrayt, wɛl, wi kɔntinyu as una dɔn yɛri frɔm Khadija. Wi de gɛt kwik ɔpdet frɔm di Sierra Leone People's Party, SLPP, usay dɛn Secretary General, we na Omaro Napoleon Koroma, bin sayn wan prɛs rilis ɔn di 13th of May dis ia, usay di pati taytul dis patikyula rilis as Violent Threats by Adebayo Against the Peace and Stability of Sierra Leone. Wɛl, fɔ lɛ wi no wetin bin infɔm dis patikyula rilis we di Sierra Leone People's Party, SLPP, dɛn Secretary General bin sayn, ɔn di layn wi gɛt di National Publicity Secretary fɔ di SLPP, we na Lahai Lawrence Leema. Good morning and welcome to the Breakfast Show. Yeah, good morning, and thank you for having me. Ɔrayt, wi jɔs dɔn tɛl wi viwa dɛn, wi si ɔn di 13th of May, di Sierra Leone People's Party, SLPP, bin pul a rilis we una taytul Violent Threats by Adebayo Against the Peace and Stability of Sierra Leone. Wetin infɔm dis patikyula prɛs rilis we una pul? Well, from the content of the press release we a si signed by Omaro Napoleon, e indicate a violent threat done by a notorious individual we actually dɔn de in the public space for a very long time, threatening the peace and stability of this country. And over time, in actions dɛm, yu dɔn gɛt a group of Sierra Leoneans dɛn we dɔn yield to in vɔys ɛn we dɔn kɔz havoc na dis kɔntri, we dɔn klem di layf ɔf ɔda Sierra Leoneans we ivin so inosɛnt ɔf di pɔlitikal gimmicks na dis kɔntri. And so, very recently, this very individual we dɛn kɔl Saidou Will Kamara or Adebayo, whatever they called him, according to the press release we done by Omaro Napoleon, e issue out a threat, a violent threat against the peace and stability of this country. And in the content of that press release as well, we also attack diplomats Ɛn wi tink se dat nɔ de augur wɛl fɔ wi dimɔkrasi, i nɔ de augur wɛl fɔ progrɛs na dis kɔntri. And as a party in governance, wi tink se wi stand di pɔynt fɔ mek wi ebul fɔ decry conduct of that nature and implore the law enforcement body in full force and also mek shɔ se wi bring to book ɛnibɔdi we go tɛn fɔ threatening or violate the peace and stability of this country. And assure the public se there is a government in charge of this nation we rɛdi fɔ mek shɔ se the peace and security is guaranteed and protected. Bringing to book anybody we go disturb the peace of the country. Na stetmɛnt we Sierra Leoneans dɛn dɔn bikɔm familiar with, bikɔs wɛnɛva wi kin gɛt situation dɛn we kin kɔz tension ɛn sort of audio dɛn we kin go rawnd social media, na tin dɛn we ɔtɔriti dɔn de tɛl di pipul dɛn. Ɛn as yusɛf bin state earlier na yu opening statement, yu se dis nɔto di fɔs tɛm we Adebayo de du dis, we i dɔn de du am. As a state, wetin gɔvmɛnt dɔn de du, as na di SLPP de na pawa, fɔ ensure se una gɛt Adebayo ɔnda kɔntrol ɛn stɔp am frɔm sending dɛn audio ya we, according to una, de threaten the peace of the nation? Wɛl, whilst yu de deploy law enforcement, yu ɔlso gɛt fɔ explore diplomatic channels fɔ si ɔmɔs yu ebul fɔ wok along with the government of the country in which Adebayo actually de seek residence, fɔ si ɔmɔs dɛn go ebul fɔ bring in actions to book. And I am very certain, the last time I remember the Minister of Information trying to talk about a law we dɛn dɔn pas we ɛp wok along ɔda kɔntri fɔ bring individuals we de na ɔda kɔntri de kɔz havoc kɔntri lɛk dat. A biliv se tru engagement with the other countries we dɛn individuals dɛn de seek solace de kɔz havoc na ya. If wi properly engage with them, I'm certain dɛn go ebul fɔ bi of help fɔ bring to justice dɛn wan dɛn we de kɔz havoc. Bikɔs wɛn a de as Deputy Minister of Internal Affairs, a tink kɔntri lɛk Netherlands dɔn kam na Sierra Leone fɔ tray fɔ wok along wit wi imigration na ya fɔ ɛp fɔ bring bak pipul dɛn we de na dɛn kɔntri illegally. So dɛn kayn ɔf bilateral discussions kin go ɔn, bikɔs if wan Sierra Leonean de na una kɔntri, in yon actions dɛn nɔ de promote peace and progress na di kɔntri, ɛn i ɔlwez de create tension. Deploying the law enforcement, yes, is sufficient because that is the function of government, spelled out by the constitution of this country. But at the same time also, yu gɛt fɔ explore diplomatic channel fɔ ivin tray fɔ prevent the act by bringing the individual to book. And once that is done, it serves as a precedent fɔ also deprive others we go want to jump into that kind of conduct. So a tink se it is a two-way approach. Deploy law enforcement fɔ prevent any course of action of that sort, and also ventured into diplomatic discussions or bilateral discussions fɔ bring dɛn individuals dɛn de to book by presenting a case we de sho clear evidence of dɛn conduct dɛn de we dɛn dɔn du na dis kɔntri, bringing out dɛn vɔys, sɔm ɔf dɛn videos dɛn. And I'm very certain we will reach a decision we go ebul fɔ ɛp the peace and stability of this country. Lima, Adebayo is just an individual. Aw siriɔs gɔvmɛnt de tek audio we Adebayo de pul, taking into consideration a population of over 7 million, ɛn di gɔvmɛnt de tek a single individual in video ɔ audio we i de mek allegedly so serious that a whole political party nid fɔ pul a statement regarding audio we dɛn se i pul? Adebayo is an individual. Wan may se i nɔ ol ɛni pozishɔn na a political party, but if he's speaking on behalf of a political party and in vɔys gɛt the sort of authority and influence ova dɛn wan dɛn de we de biliv se i de spik on dɛn behalf and are taking to the street fɔ disrupt the peace. Yu de trit am as an individual ɛn bring am to justice in the course of probing in conduct, other probably latent characters we de sɔpɔt in conduct go kam in the process of the legal pursuit, ɛn dɛn yu go ebul fɔ no ɔmɔs di investigation de lid to ɔda pipul we de sɔpɔt in conduct ɛn dɛn bring dɛnsɛf to buk. But as it is, wetin de overtly in wi fes, na in Hasan Adebayo we dɛn de, in the face of we, the public, we in vɔys de influence a group of people na dis kɔntri we biliv in in vɔys. And therefore, it is the individual who becomes the obvious target we di lɔ fɔ go in fɔ ɛn bring am to justice. Investigations can lead to other supporting elements dɛn we dɛn go ebul bring dɛnsɛf to buk, ɛn a tink dat go ebul ɛp fɔ mitigate sɔm ɔf dɛn violent threats dɛn we de go ɔn. Yu no, sɔmtɛm i nɔ necessarily min se i gɛt fɔ ivin physically apin, bɔt ivin di tension we i de bil na di kɔntri as wɛl, i nɔ gud fɔ di kɔntri in progress. Ɛn so sɔm ɔf dɛn tin dɛn de nid fɔ bi stɔp. Liman, na di press release we una pati, di SLPP, pul, we wi de spik abawt dis mɔnin, i further state fɔ kɔl ɔn di current leader of the All People's Congress, APC party, ɛn di executive mɛmba dɛn fɔ disassociate dɛnsɛf frɔm dis pɔsin we wi de tɔk abawt, Adebayo. Bɔt nɔto di fɔs tɛm dis di SLPP de kɔl ɔn di APC fɔ disassociate dɛnsɛf. A mɛmba at wan tɛm, di All People's Congress pul a press release ɛn disassociate dɛnsɛf se nɔto dɛn mɛmba, dɛn nɔ sabi dis pɔsin. Bɔt di SLPP stil de kɔl ɔn di APC fɔ disassociate dɛnsɛf frɔm dis pɔsin. Is it that una na di SLPP gɛt evidence se dis Adebayo na a member of the APC, ɔ na di APC pati de sɛn am fɔ tɔk wetin i kin de tɔk? Wɛl, a nɔ tink se yu nid ɛni evidence beyond the fact se Adebayo de actually claim fɔ bi APC mɛmba. Nɔto wan, nɔto tu, yu no, i dɔn tɔk am. Sɔmtɛm i de ivin chalenj the internal politics of the APC by claiming membership of the very APC itself. And so if overtly insɛf sɛf dɔn se am se in na mɛmba ɔf APC, i de se tin dɛn we i de create impact ivin insay di APC. Ɛn wɛda APC dissociate dɛnsɛf, dɛn fɔ lɛ actually dat gɛt fɔ wok fɔ se Adebayo is not a member of them, can they work along with gɔvmɛnt fɔ mek shɔ se dɛn bring Adebayo to buk? A tink dat if dɛn du dat, i go ɛp a long way fɔ sho se, ivin do Adebayo de claim fɔ bi a mɛmba ɔf di APC, bɔt di APC executive authority biliv se Adebayo is not a member of them. How would they demonstrate a genuine cause of action? Dɛn kin jɔyn fos wit gɔvmɛnt fɔ mek shɔ se dɛn tek joint action fɔ bring Adebayo to buk. Rumour na social media currently has it that dis Adebayo we di SLPP pul a press release fɔ dɔn pul a det ɛn de kɔl ɔn Sierra Leone pipul dɛn se dɛn fɔ protest ɛn pul His Excellency di President na pawa bikɔs in biliv se he is legal. How prepared as a government fɔ dis det we i dɔn pul? Yeah, in the first place, mi nɔ kin rispɔnd to rumour. But take it as it is, if it's anything to go by, dɛn fɔ mek yu threaten a sitting president in the first place is treasonous. And that is not a conduct we dɛn fɔ tek lightly. But also, a de chalenj di Law Officers Department as well, especially the Director of Public Prosecution, fɔ also tek ɔp a stand. You know, I am not decrying anybody in office, but I think di APC wit Mr. Suleiman Bah bin gɛt sɔm leverage ova dɛn kayn ɔf conduct dɛn ya we pipul dɛn de du. You know, there are times threats of this nature, in fact, the public prosecution will bring you to book and charge you conduct to court. I think that happened in the days of Mr. Suleiman Bah when he was Director of Public Prosecution, we in the first place even come up with a very strong warning against dɛn conduct dɛn we pipul dɛn de du. So at this juncture, I am challenging the office of the public, I mean, the Director of Public Prosecution fɔ kam ɔp wit a statement also fɔ lɛ di pɔblik ɔndastand, bikɔs wetin de kɔmɔt clearly as aw mi dɔn de si tin dɛn de apin na dis kɔntri, pipul nɔ ivin sim fɔ gɛt rɛspɛkt fɔ di lɔ. If you are addressing ɛnitin we gɛt fɔ du wit di prɛsidɛnt, dɛn go jɔs kɔl prɛsidɛnt in nem, tɛl am ɛni kayn wɔd. 'Cause some of us were in the space of the public talking. Wɛn a directly want fɔ adrɛs issues we gɛt fɔ du wit President Koroma, a either go arawnd, lɛk, State House, ɔ fɛn a kind of a symbolism we a go diskrayb se, we a go diskrayb di prɛsidɛnsi in wok we probably ɔ in policies dɛn we dɛn nɔ gud fɔ dis kɔntri, or some of the actions of in gɔvmɛnt we nɔ gud fɔ dis kɔntri. But for goodness sake, that is the highest seat of the land. It carries a very high level of respect. Yu jɔs cannot come up and begin kɔl prɛsidɛnt in nem anyhow. There are laws we actually de regulate conduct of dɛn nature dɛn de. So fɔ lɛ an individual or group of citizens even go beyond that extent fɔ even se dɛn go patrol prɛsidɛnt, no, come on. Wetin di law officers department de du? What is the Director of Public Prosecution is doing against conduct of this nature? So people are finding solace because dɛn fil se dɛn de du tins lɛk dis, dɛn de go scot-free wit am. And there are laws fɔ mek shɔ se dɛn mitigate sɔm of dɛn actions dɛn de. Lima, as yu de chalenj di ɔtɔriti dɛn naw, dis patikyula individual we wi de tɔk abawt, nɔto tide i bigin pul dɛn in audio mɛsej dɛn ya. Sins 2018 we una pati, di SLPP, tek ɔp governance. Ɛn pipul kin rimɛmba so many times i dɔn de kɔl ɔn pipul fɔ kɔmɔt ɛn protɛst. Ɛgzampul go bi di August 10th protɛst, we many pipul lɔs dɛn layf ɛn sikyɔriti ɔfisa dɛnsɛf lɔs dɛn layf. Apat frɔm dat, i dɔn de kɔl sit at home, we de bikɔm sɔksɛsful. Pipul nɔ de kɔmɔt, pikin dɛn nɔ de go na strit, biznɛs dɛn nɔ de ol wata. Naw i dɔn pul a nyu det. If na ɛnitin fɔ go bay, dis gɔvmɛnt of His Excellency President Bio ɛn di sikyɔriti fɔs, aw prepared fɔ ensure se inosɛnt sitizin dɛn nɔ lɔs dɛn layf? In the first place, the citizens themselves get to be very strong and believe se there is a government in charge they have elected. If yu de lisin to sɔmbɔdi we ledɔm awtsayd Sierra Leone, we nɔ ivin gɛt di balls fɔ jomp on the streets of Freetown, ɛn in ledɔm in the comfort of anɔda man in yon kɔntri, we i de ɛnjɔy the peace and security of that country, ɛn dɛn i de chalenj yu ɛn yu de lisin to am, then you have to question your own existence itself. Yu gɛt fɔ kwɛstyɔn yu yon liberty sɛf, yu yon God-given right we yu de ɛnjɔy. Fɔ lɛ sɔmbɔdi sit in the comfort of another person in yon peace and security we i de provayd fɔ am, dɛn in de tɛl yu fɔ restrict yu yon fridɔm we Gɔd dɔn gi yu. Dɛn yu gɛt fɔ kwɛstyɔn yusɛf, yu yon conscience ɔ yu yon cause of yu yon action itself. So di tin we mi de se, there is a government in charge. There is a government in charge of this nation, and the government apparatus fɔ be seen working. Dɛn fɔ be seen working, ɛn dɛn fɔ rili mek shɔ se, oke, yɛ, bikɔs Adebayor dɔn se dis, as far as mi kɔnsan, nɔ fɔ gi lɛk dat kayn ɔf physical posture naw fɔ se nɔ, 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 bikɔs ivin dat sɛf, i de tɛl una se na in de instruct una. There is a way, I'm not going to say much of that in the public here now, but there is a way the security has to do things fɔ lɛ also the peace and security of the country also flows in normal time. Fɔ lɛ nɔbɔdi nɔ fil se Adebayor in directives na in de determine what happens in this country. But an attempt of any sort should be seen in the security coming with a force we i necessary fɔ put such conduct under control. But the visibility of the force itself nɔ fɔ apin like they are now directly responding to Adebayor in threat, but there is a mechanism to put structures in place. Yu nɔ go ivin si there is a security structure in place, but you venture and then you see the reactions. So, lɛ the posture of the security itself nɔ demonstrate the tension itself, but if an action of that sort really take place, lɛ dɛn no se there has been a force we rɛdi fɔ actually control this. A tink as a de tɔk, di security officers no exactly wetin a de tɔk ɛn dɛn no wetin fɔ du, we i nɔ go gi dat pace of tension na di kɔntri. But at the same time, a force go de, i nɔ go de in the face of the public, but i go de fɔ respond to any attempt of whatever is happening, and then wi go gɛt a normal flow of the peace na di kɔntri where every citizen de go about in normal business. Ɔrayt, Lima. We are not in a state of war, and no act of mafiarism or gangsterism will topple the peace and security of this country. There is a government that has been elected by the people of this country, is in charge. There are security forces in charge. Whoever tink se i want fɔ lid, lɛ i wet. After 5 years, we'll come back to the poll and then conduct insɛf wɛl. This type of conduct nɔ go mek ɛni Sierra Leonean entrust confidence in any political party fɔ mek dɛn lid dis kɔntri. No. You have to behave yourself as a responsible political party challenging government on policies, ɛn mek shɔ se yu profile yusɛf as a better alternative to the policies of government. That is what democracy is about, we di pipul ɔf Sierra Leone go rely on fɔ mek shɔ se dɛn elect yu. Not by mafiarism or gangsterism or threatening the peace, we go mek pipul fil se yu na a better alternative fɔ mek dɛn elect yu to governance. No, it's a fool they are making of themselves, and that is in any way nɔ gɛt fɔ ɛp dɛn. Nobody is going to see any political party behaving that way as a serious institution we wi go entrust dis kɔntri ɔnda dɛn an. So bifo yu de lɛf wi, moving beyond di wɔd dɛn we dɔn de kɔmɔt so far, especially taking into consideration the August 10th incident we bin apin, usay pipul dɛn bin lɔs dɛn layf. Wetin tangible na di akshɔn we dɔn bi taken fɔ ensure se once and for all, gɔvmɛnt put a rest to dis kayn audio dɛn we kin kɔmɔt? Maybe that's something I find very difficult to talk because time without number, there has been too much of hypocrisy in this country. Pipul gɛt a lot of insincerity in this country. Across board, pipul very insincere. So mi, we a bin de na ɔfis, a dɔn ple mi yon pat. Ɛn a nɔ de se bikɔs a nɔ de na ɔfis, I'm not going to play a part. Bɔt pipul no exactly di siriɔs akshɔn dɛn we dɛn fɔ tek we fɔ stɔp sɔm ɔf dɛn tin ya. They know what to do. And so I find it constrained to say certain things. So I want to stop there. But they should know what to do. I'm tired. Pipul rili gɛt insincerity and hypocrisy. And we should move from that and take this country seriously and realize se wetin wi kɔl home today, people work for it. We have to maintain that legacy by demonstrating a sense of seriousness. That's where I'm going to stop. Ɔrayt. Many thanks we yu jɔyn wi na di program dis mɔnin. Dat na Lahai Lawrence Leema, we na di National Publicity Secretary fɔ di Sierra Leone People's Party, SLPP. I bin de mek kɔmɛnt regarding a press statement we di pati bin pul on the 13th of May, usay dɛn bin ɛksprɛs kɔnsan bɔt wan audio we, according to them, allegedly, dɛn se Adebayo bin pul wan audio we de trɛtin di pis ɔf Sierra Leone. Ɛn na dat mek wi bin gɛt am on the line dis mɔnin fɔ lɛ i gi wi update on dat patikyula press release we di pati bin pul.